Tewbe ze ziemmena kan ra lau. Mipau mipaime ne kesia tewbi ne mi. Anui ne hemui tewbi ne mi. Ngkau tewbe ze hera ziemmena du nra de lei mi. Haimena du kelum. Teibe, sagibe, teilu, saklu se du, ziemmena pum, kau tewbe ne kan ra mi. Ai chi ra. Anui pum ge la da. Video peso ten zu mak ge, chi ra. Hera gu sau lu ze. Leusi lam gene, science lam gene. Chi ra da. Ra tew ne mak pum, daigum kumi. Ziemmena pum balance gene, peta tewbe ze rang lei. Chige, mipum hut gene tew sak mei. Mipum miranchi hut gene mi tâtew mei. Milungsui katemi mei. Zai. Mipi, miba ria, mizai ria, pehut gene, peta tew mei. Kacheube lu ze, ziemmena pum, nra mak pum cheu de lei. Aipau leine, peta tew ran ni mei. Makchai, peta tew mak mei. Ne, ziemmena pum ze kan ra lei. Daigum ze ziemmena pum kan ra mei. Hedui tingkai gene, herarit la lei. Chindaigum ze la mei. Haimena cheu lu du coronavirus ting ge. Chize ndaigum la mei e. Mask kai lau. Bam tia lau. Airamme seu lu da. Chige ze, hedui tingkai gene la mei, ziemmena pum gene la mei. Daigum ze la mei, nang tesei aibe, ziemmena mikcheu ne ngau tau lakbe, rikpui ze, nang chai ge bam mei, nang tesei aibe gene hangkat du deitau mei, nang deitau aibe merua gene hangkat dei dai ge chulai dai di mei. Paî ni merua, makchai, kecham cham la da. Sam gene bacteria, virus, fungi, parasite, ai labe ze kecham cham la da. Beira tewbe gu, bungpui tewbe gu, herarit ze pe ze kecham cham bam la. Chipau rikpui ze, ziemmena pum ge gut kai ne. Daigum ze, anui pum kanggi mei. Anui pum ge, hezai pezat kecham cham bam lei. Chi kecham cham bambe ge ze, pezat kat ze, herarit chu nggi ra, pezat cham chai ze bam lei. Chipau ze, ramkau ne immune system kacheu lei. Chi immune ze, hezai da, herarit, rikpui du, pa ne nggi gu da. Chi kanggibe ge, anui zai ne, perikpui du, dui di na, anui nra mak kau da. Leu lei ze. Ziemmena pum gu kai ze, heraritpui. Anui zai langna langchu ne nggi hang di, dui la bam mei. Ene anui nra da. Peira tew mei, bungpui tew mei, mpimba ria tew mei, katesi mei. Kanrui mei, apau hang da. Chipau ziene, nra tew nebe ge, reheu tewbe ze, immune, hezai, peran ga wang di ge. Reheu ne, immune du ze ngai dai, ngai gai kakdai lei. Chipau chang ge anui pum ze bam mi lei. O, immune ze, lo di ge peran chi sang ze, confuse di ze. Pe karunne, nui pum ge ze, zaibe du nggi kede dai ze, ze pe pe lei. Chige, anui pum ge kanchak mei, gume pe pe da. Internal imbalance, milung gene, hakeleu mei. Hezai kecham cham bamme ziegene, hezai kannangbe, nang pum kannangbe hezai, teleupat ta di mei, nang pum ne, makchai, teleupat nkiran di mei. Milung ge, minchei, minpua, migumpui, mipi, ze kecham cham da, peta, tew mi sang ta di mei. Aize, mi tew sak gene chang kau da. Nang tew sakbe ge, reheu pe ze kecham cham tew lei. Chige, nang pum kannangbe reheu ze, gineu gene chang mei, tak gene chang mei, kacheu da. Chipau ze, nang pum kannangbe gineu ze, nang tew ta di mei, nang ne tew ngkie ran di mei. Ene, mipum ge, pe ze kecham chambe, pe lei. Samgene, nchai tew ngkie ran di mei, nchai tew ncham ran di mei, tak tew ge, chipau ga mei, ene, mi hang pum lei la da. Ziemmena pum ze, machine kum ze, pam kek ge, peta tew ta de ga, kanra lei. Mipau mipaî, mipui mipeu, tai gene lei ze, kanrabe lakeu dui lei. Genetics kacheu da. Samgene, mipui mipeu, kanrabe, nra, lungkeu kap kai ze kanra mei makchai, ching hang ai ne, dep mei. Samgene, ze kecham cham la da. Diabetes, cancer, HIV, hepatitis, ze kecham cham la da, kanra lei ze. Kandambe tingna gene, ndam mau ni mei. Mutation kacheu da. Small change in genes. Chipau ze, kandambe luage, nui chu kandambe luage, kecheîne, tew mau ni mei, chipau ne chang kau da. Aigumbe ge lei ze, kanrabe kande da, ze kecham cham la da, makchai. Chipau, kandam ge, ndam mau ai ni mei, chipau ziegene lei ze, ziemmena chang chang lakme, lei sara la da. Nang ne mâ kachibe se tau mei, ngking tau mei, na, aipau channel du ze nang support tew bam lau.